Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tuan selaku Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Aceh mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya, terutama sekali kepada kru Umpang Breuh dan Din Keramik Record yang telah memproduksi filem komedi pelaksanaan atau penyelenggaraan ibadah haji dan menikah secara Islami. Informasi ini sangat penting bagi masyarakat walaupun melalui filem komedi, karena pemahaman tentang nikah yang tercatat itu sangat penting. Karena nikah yang tidak tercatat dan tidak dilakukan di kantor urusan agama akan melahirkan sebuah kekeliruan di tengah masyarakat. Tidak ada kepastian hukum. Buku nikah sangat penting dimiliki oleh keluarga, bukan hanya sebagai catatan keluarga, tapi kepastian hukum bagi warga negara. Karena melalui buku nikah, singoh aneuk tanyoe akan rayeuk, akan lahé, jak sikula, tamong tentera, jak kuliah dan sebagainya, peugöt paspor, membutuhkan buku nikah untuk bisa dikeluarkan akte kelahiran. Walaupun ureueng ka tuha meunikah, janda dan duda di gampông juga peureulèe tercatat dengan urusan agama. Soe teupeue suatu saat nyang na kemampuan geujak u haji, buku nikah juga sangat penting harus dilampirkan pada saat mendaftar haji. Yang kedua, untuk mendaftar haji juga tidak dibenarkan melalui calo. Saat nyoe daftar haji harus pada kantor Kementerian Agama. Mandum ureueng calon haji harus hadir, droe langsung disidik jari dan dipoto biometrik. Yang juga harus geuba buku nikah dan akte kelahiran. Makanya meunyoe nikah yang tidak tercatat, nikah di gampông secara liar, tidak terdaftar di kantor urusan agama nyoe akan mengalami kesulitan udép, bukan hanya bagi pasangan suami isteri, tapi bagi aneuk-aneuk tanyoe untuk masa akan datang mengalami kesulitan dalam berbagai proses administrasi kependudukan. Mungkin nyoe sebagai himbauan ulôn tuan, terima kasih untuk semua pihak yang telah ikut mendukung sehingga filem komedi tentang penyelenggaraan ibadah haji dan nikah secara Islami dapat terproduksi dengan baik. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puja keu Allah nyang peujeuet alam langét ngon donya. Geuhias alam meubagoe ragam, ngon dua insan lahé u donya. Beuna taingat inong ngon agam, nyang larang Allah bèk takeurija, bèk tanyoe laloe. Mano? Hai Plu, bèk keucalu, baci kuah sop nyan. Pat kuah sop? Itu uem neutagun, ureueng jak jedra neupajoh sop. Hoi, kareng neupajoh. Bèk ka peukaru hai Plu, mangat deungoe lé teutangga bahwa ilôn na kupajoh kuah sop, kuah hati. Inoe duek si ya. Assalamualaikum, Dek Mando. Assalamualaikum, Bang Joni. Waalaikumsalam, Dek Rima. Oh, neujak, Dek Rima? Lôn jak bak droeneuh, Bang, lôn jak undangan. Peue undangan ureueng meukawen, peue undangan aneuk miet sunat? Undangan pesta ureueng meukawen, Dek Mando. Dek Rima keuneuk meukawen, ya? Linto jisoe, peue nyang uroe nyan? Nyang rubah keureta bak simpang, ya? Rak keunong kuimum uroe nyan. Kan hai Bang Joni, si Yanti nyang meukawen. Teuma Dek Rima pajan meukawen? Gohlom na jodoh, kiban taneuk meukawen. Ka peugah ju hai Dek Rima hai. Empat na linto hai, empat na linto. Jeulamé ka peugah ju padum ayam, karena teugantung layai. Nyang penting beujeuet tasamara ju keudeh. Sakinah mawaddah warahmah. Neuminah pun keunoe. Ka peugah ju ka tem hai. Macam dum Bang Joni nyoe, malèe goe-goe. Peue malèe teuh, babah itangan. nyan nyoe. Hai Pluek. Bèk ngon-ngon Pluek hai. Pakiban teuma Dek Rimah, tapeujadeh. Peue kiban nyan bèk tuwoe neujak neuba gado-gado bak raya. Boh ka keuh lah lôn woe lé beuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yeh, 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 Ungku Ali, ka lheueh mupat Dek Rimah. Pat na luka Dek Rimah, na luka keuh? Hana peue-peue, Bang, cuma teukeujot. Untông na geupakham rhem lé Teungku Ali. Nak meudeh ka meusipreuk Dek Rimah. Hai nyak, pakon meunan kajak bak jalan? Hana kakalon saho. Gadôh kameulamun. Meunyoe mupat keu Abi nyang salah, keu nyang meunan mantong? Nyoe Abi. Meu'ah, Teungku Ali. Abi Ali. Abi Ali. Meu'ah, Teungku Ali Abi. Pane neuwoe Teungku Ali Abi? Ah, lôn woe peunikah ureueng gampông nyan. Pah khanduri uroe nyoe. Manok idong mantong. Manok panggang ngon buka. Oh, hai Teungku, singoh-ngoh meunyoe na meunikah lom neuba lôn lah sigoe-goe beuh. Hana meuho jak tuha-tuha. Hai neupajoh droeneuh. Eh, meunan beuh? Eh, dah Teungku. Lakèe idin beuh. Tarék that. Nyan adék nyoe singoh-ngoh beuhati-hati jak bak jalan. Meupok eunteuk patah aki, ka pincang. Ka hana soe meukawen, gadôh jôb lôn. Ka jeuet meunan beuh? Mando? Sini, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan di antara tanda-tandanya, kekuasaannya, diciptakannya untukmu pasangan hidup dari jenismu sendiri, supaya kamu mendapat ketenangan hati dan dijadikannya kasih sayang di antara kamu. Sesungguhnya yang demikian menjadi tanda-tanda kebesarannya bagi orang-orang yang berpikir. Surat Ar-Rum ayat 21. Jadi, Pluek, Teungku Ali ka geupeunikah-peunikah ureueng. Meunurot droe keu kiban nyan, Pluek? Hana masalah, Mando. Yang penting, sép syarat dan saksi. Na wali. Ka beureh nyan. Tapi lôn curiga keu Pluek. Keu wali dan saksi ureueng-ureueng that sabe geupakè. Hai Mando, hanjeuet brok sangka keu gob. Nyang yo teuh Pluek, inong gob gohlom icre lé lakoe, ka ju geupeunikah lé Teungku Ali ngon ureueng laén. Bèk le that mupat keu gob, buet mupat hareuem nyan. Ya. Sama. Nyan taci jieb ié mata bacut. Insya Allah nyoe jeuet keu peunawa. Ha. Ha, bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, pabéh nyoe. Ha, nyoe insya Allah göt that keu peunawa. Nyoe lôn peugah bak gata hai ureueng alam. Tajak beurangkaho jeuet, tapajoh beurangkapeue jeuet. Ha? Tapi nyang ingat bèk gadôh. Ulôn lagèe gata nyoe rumoh ka na, hareuta ka na, nyoe ka jeuet taék haji. Pajan taék haji gata? Keu nyan hai abang, bah lôn pike bak 17 thon payah tapreh barô tabeurangkat. Nyan meunoe lah, trép nyan kareuna aturan. Lagi pula, ngon trép nyan tanyoe ka malém. Pakon meunan? Ia malém deungon watèe nyan ka tapeubah ayat seumayang, ka tapeubah bacaan Al-Qur'an. Alian untuk menuju haji nyoe teuh ka tapeurdalam masalah manasik haji. Ha? Nyang teuh sah haji, nyang teuh bateue haji, nyang teuh rukon haji, nyang teuh wajéb haji. Oh, meunan, Abang. Teuma watèe troh haji, peue teuma tapeubuet droe keudeh? Nyang peurtama geukheun rukon haji. Mantong teuh rukon haji. Nyang peurtama ihram. Nyang keudua wukuf. Nyang keulhèe tawaf. Nyang keupeuet sa'i. Nyang keulimong meucukur atau meugunting tiga helai rambut geukheun tahalul. Nyang keunam, teurtib. Makna teurtib kamoe meururot dan teratur, hanjeuet tinggai. Ya. Hanjeuet awai saboh, teulat saboh, teratur. Salah saboh tinggai atau hana meururot, maka han sah haji. Nyang meunan jih. Alèh nyang teuma wajéb haji. Ha, nyang peurtama phôn jih ihram dan teumpat miqat. Taniet phôn. Ha, meunyoe tatreun di Jeddah nyan berarti di Jeddah. Di Melayu Ki Abdul Aziz. Meunyoe hideh Madinah na Bir Ali nyang hinan phôn niet ihram. Nyang keudua meulontar jumrah. Nyang keutiga beurmalam di Muzdalifah. Nyang keupeuet beurmalam di Mina. Nyang keulimong adalah tawaf wada. Tawaf peunghabisan watée neuneuk woe. Apabila geutanyoe tinggai salah saboh daripada wajéb haji nyan, nyang haji sah, namun geutanyoe harôh tabayeue dam atau denda. Buka. Jadi, droe pajan ka daftar meunyoe? Reuncana lam thon nyoe, Bang. Jroh. Insya Allah jroh. Nyang keujeuet hai Salam, hana arti lam donya nyoe le that harta teuh. Nyang peunteng haji lé taék, rukon limong tapeuglah ilée. Ha? Nyan barô nikmat na harta, nyaman na sesuatu geutanyoe, aman pikiran. Ha? Ngon Allah tapeuleueh. Go. Bukan jeuet dah meunan lôn lakée idin lé, boh. Allah Rabbi. Teuma keupeue po ié teuma? Bah inoe tinggai di lôn deh. Tinggai gata? Nyo. Meunoe. Nyoe ié jeuet lôn tinggai gata. Tapi ciriek tapo. Beuh? Go. Nyoe singoh nyoe bèk teuhalé. Jeuet. Gata bak droe keuneuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soe HP ban beungoh-beungoh? Oh, Salamah rago. Halo, assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Peue na nyak ban beungoh ka telepon, Mak? Mak, neukirém péng lom keu lôn jeuet. Keu bayeue péng kuliah. Kan ka lheueh Mamak kirém bak Rosa biaya untuk semester nyoe. Tapi, Mak, péng jih ka kureueng, sabab ka Salamah pakék keu bloe buku. Ka paloe, Mak pih hana péng, kiban cara? Kak Mah, bak peugah haba ngon HP, sang-sang Ibu Mega. Mak pinjam bak Pak Geuchik siat jeuet, Mak. Utang awai mantong hana habéh lam Mak bayeue. Ka keuh meunyoe meunan, Mak, bah Salamah pinjam bak ngon mantong teuk. Ka jeuet, Mak, bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soe galak that miss call? Nyoe hana pulsa peue jeuet telepon gob. Oh, Bahim lagoe. Pat keuh, janji poh 7, ka poh 8 hana meupat lom. Biasa, Kak Mah, tanyoe lajang teulat masak bu. Pakon han ka meukawen ju, nyak na ureueng tagun bu. Kiban na meukawen teuma, Kak Mah, dik-dik geutanyoe, pane soe tem. Kan hana soe tem. Bang Him gadoh preh-preh putroe rot alam ujeuen. Pakon, Kak Mah, teukeujot nyoe? Macam dum droeneuh Bang Him. Ka habéh pulsa-pulsa gob, padahai ka hinoe keuh. Pane habéh pulsa droe, Kak Mah? Kon lôn nyang bel, lôn na paket. Hana habéh pulsa kan habéh baterai. Salamah hana deuh-deuh lagoe, peue hana pré kuliah. Nyan keuh hai Him, hék ulée teuh, siat péng. Alah dipike mak jih ureueng kaya. Hana mampu pih kuliah, pakon han peukawen laju keudeh. Nyan han sagai Him, semester 7 ka, tinggai bacut khong teuh. Duna bée péng neuh, dak neujok haji, barokon ka lupa. Watée neuwoe di haji, ka jeuet tahôi Hajah Halimah. Ka jak ju keudeh Him, jadeh ka ék u peue hana. Nyoe jadeh ka jak ju. Kiban han jadeh, Kak Mah, ata ka neutem droeneuh. Singoh laju bak laman. Oh, keuh Him, hana sopan sagai. Hah? Alah hai Kak Mah hai, han jeuet tamayang lé. Meunyan mantong ka cemburu. Mayang beumeupat-pat, bék hana meuri-sari. Bunoe yue mita ureueng tagun bu, bang kanak-kanak ka hana item tagun bu. Hai Him, bék ka beusama lôn kanot bu. Ngon soe cit saban, ngon krak bu. Ka jak horok deh Him, bék ilée muka silop bék deuh lé. Teng, teng, teng. Walau tak mau diingat, mati selalu menjadi pengingat. Ia pengingat tentang umur kita yang terbatas di dunia ini. Kiban, Bos? Hai peukiban, beutingat keu maté. Na tu'oh ie, Bos? Aduh, na ka jeuet. Oh, tamah sira bacut teuk. Hai, peue ka pike gaki lôn nyoe eungkôt masén? Kon eungkôt masén, Bos. Nyak puléh asam urat nyoe bacut. Mana asam urat lôn? Hai, keumangang sa. Oh, ka paloe roh ka hana ka deungoe peugah. Eh, Dek Mona lagèe, lagèe deuh buleuen purnama keudéh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek buleuen purnama piôh. Eh, dek buleuen. Dek Mona piôh ilèe. Jadi, peue na hai? Nyan meunurot ramalan lôn, adék nyoe pasti teungoh diselimuti masalah. Maka jih malèe-malèe. Kak Im hit, bèk kucok babah keuneuk. Meunoe Bang Taleb, si Salamah reuncana jih neuk pinjam péng bak droeneuh. Eh, nyang toh Salamah? Lôn, Bang. Padub teuma peureulèe? Meunyoe na, meusijuta mantong, Bang. Eh, sép teuma sijuta? Sép, Bang. Cuma untuk bayeue péng kuliah mantong. Kiban, na, Bang? Na lah. Daleh peukeudéh Salamah. Eunteuk meulhèe uroe lôn bayeue péng droeneuh, Bang. Bèrèh, bèrèh, bèrèh. Adék lakèe 3 uroe, abang bi 4 uroe. Rohit, jak cok péng lé token that. Jeuet, Bos. Itoken kunèng atau itoken biru, Bos? Itoken biru kacok nyang u 50. Itoken kunèng nyan u 100. Laju. Jeuet, Bos. Nyang keuban hai Dek Mona. Taneuk peudaba teh-teh dingin hana soe peugöt. Maklum, hana ureueng inong lom alias permaisuri. Aduh. Trép that lagoe hit? Kana empat, Bos. Lagèe ka kureueng meukang nyan, peue na kapuwoe idéh? Hana? Ha, jeuet. Makasih, Bang. Ah, Yin, lakèe nomor HP? Jeuet, Bang. Pin BB pih na. Paih that. Nampak, Dek? Adék pasoe keudroe juga. Makasih. Pajan-pajan Bang Taleb telepon kan jeuet. Kira-kira hai meuganggu? Meunyo meuganggu bèk kabeuet, Dek. Hai hi, kon bak droe kutanyong. Han, Bang, pajan mantong jeuet telepon. Nyan bèk bang ka jeuet telepon, bèk sampai poh-poh 3 malam nak telepon. Hai teumé éh aneuk gob. Ka keuh Bang Taleb, nyoe meunan kamoe lakèe izin. Göt, Dek, hati-hati beuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Pakon, Bos? Sakét nyoe? Hi, lagèe laén peurasaan badan ku. Oh watèe kukalon Dek Salamah nyan. Aduh, hi. Jadi lé ni. Oh, payah kuba rumah sakit. Kuba rumah sakit? Oh, hei gok-gok peujeuet ie. Alah, hai bos. Kiban cara, seulama udép, nyoe keu kali nyoe barô na peurasaan cinta ku keu Dek Salamah nyan. Beutôi nyan. Hi, abéh gunong ka lôn rawon, abéh gampông ka lôn puta, abéh inong ka lôn sanjong. Cuma Dek Salamah nyang leumah di mata. Jak, tatamong. Nyoe, Bos, nyoe. Nyoe nyang jadi baru. 15 pakat. 15 pakat bacut, Pak. Nah, jeuet, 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 jeuet. Meunoe, Pak, reuncana ulôn tuan lôn neuk jak daftar haji. Teuma ulôn tuan hana lôn teupeue lom peue teuma syarat-syarat jih, Pak. Syarat jih mudah. Nyang peurtama, geutanyoe buka buku tabungan haji. Tajak bak bank penerima setoran haji. Boleh bank BPD, boleh Bank Mandiri Syariah, boleh Bank Muamalat, dan bank-bank nyang laén, nyang peunteng beuna syariah jih bak bank nyan. Óh ka lheueh na buku bank, buku tabungan haji nyang tasimpan péng nan 25 juta, eunteuk barô tajak bak Kementerian Agama kabupaten kota. Kalau droen beurada di Aceh Besar, berarti teumpat meundaftar haji jih di kantor Kementerian Agama Aceh Besar. Kalau ureueng laén teuk di Nagan Raya, meudaftar di Nagan Raya. Kalau teuk ureueng Meulaboh, meudaftar di Meulaboh, sesuai dengan teumpat geutanyoe domisili, sesuai dengan KTP. Óh lheueh nyan, barô geutanyoe tasiapkan bahan-bahan laén. Beuna KTP, beuna KK, kemudian beuna buku nikah, beuna akte kelahiran, beuna ijazah. Tapi buku nikah, akte kelahiran, dan ijazah jeuet beuna di antara salah saboh nyan beuna. Sedangkan KTP, KK nyan wajéb beuna. Nyang han béh lôn pike, Pak, 17 thon nyang ka that treb watée. Na cara apa, Pak? Bék troh 17 thon. Meupanai treb 17 thon. Hana tangieng wie uneun, wie uneun, wie uneun ka trok 17 thon. Hai, Pak, neutulông Allah siat. Masalah ATM nyan gampang. Patôt tapeulicén, tapeulicén bacut. Kon hana lôn bantu. Toh cit lôn bantu ngon kon syedara. Teutapi atoran jih, karena sistem urut kacang. Soe nyang awai daftar, nyang keu nyan nyang beurangkat haji ilée. Cuma, nyoe kon gohlom teuntée trok 17 thon, karena na nyang meuninggai eunteuk, kemudian na nyang sakét, kemudian na eunteuk nyang hana keumampuan untuk melunasi pada saat thon nyan. Berarti geutanyoe nyoe bisa 16 thon, bisa 15 thon. Nyang penting nyoe tasaba. Nyoe ka lheueh tadaftar, berarti geutanyoe tameudoa supaya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala, teuga dan tameunaikan ibadah haji. Tapi, Pak, ureueng di sampéng rumoh lôn 3 thon ka leupah. Hana troh lagoe 17 thon. Pakon ilôn troh 17 thon? Oh, nyan. Nyan nyang sampéng rumoh droen, mungken nyan peunggabungan anak deungon ureueng tuha. Memang na keuteuntuan. Bila ureueng chik beurangkat haji hana suami geuh nyan, nyan jeuet didampingi oleh aneuk geuh nyan. Malah kon tingkat aneuk mantong, aduen geuh nyan jeuet, adék geuh nyan jeuet, deungon syarat 2 thon nyan ka lheueh daftar haji. Maka jih, wajar-wajar mantong nyoe na sampéng rumoh droen leupah thon nyoe, karena geuh nyan meudampingi ureueng chik geuh nyan. Karena ureueng chik nyan mungken ka uzur, wajar harôh didampingi oleh anaknya. Oh, ya, ya, ya. Meunyoe lagèe nyan, ilôn pih ka muphom. Ka jeuet lah meunyoe meunan, lôn tuan lakèe idin lé, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hampah Bang Talib nyan. Siat han jeuet teungeut teuh. Gadoh geuceurita Salamah. Tapi nyang hireuen lôn, Bang Talib nyan galak 100, yo 1000. Masa le yo? Kan beuleu galak teuh. Kalau saja aku tahu, Dek Salamah itu namamu, kan kukirimkan bunga untukmu, kan kutuliskan namamu di hatiku. Salamah. Salamah, kiban cara droe keuh, ka 6 buleuen hana kabayeue péng sewa kos. Lôn lakée meuáh, Pak. Lôn janji, lam 2 uroe nyoe lôn bayeue. Peue kapeugah? Janji nyoe janji jih. Nyoe bak kajaga peunampilan, hana kathée droe. HP barô, bajée barô, na ngon kabloe. Nyan jinoe, pasoe bajée lam tas, kajeuet teubiet u luwa, jak beugadôh. Bék na deuh lé meubulée mata pih inoe. Pak, lôn lakée meuáh, Pak. Singoh lôn peubloe HP, lôn jok péng keu droeneuh. Han peulaén ka glah meubacut. Padum yum HP nyan? Sekitar 2 juta, Pak. Toh keunoe HP, lôn kira 1 juta HP nyoe. Payah meutelepon sigoe nyoe, hana mangat sagai pasoe nyan. Aduh, Dek Salamah, Dek Salamah. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Ijeuet hana aktif. Wah, habéh baterai. Sang payah buat itu. Nyoe, Pak, Pak Adi HP. Gét. Berarti utang droe keuh 2.500.000 teuk ngon lôn, beuh? Gét, Pak Adi. Jih ka keulong, musén ié ka reuloh. Kon lôn cit nyang peugét. Manyang awak droe sabe meununggak. Kon hai kupike cit, sakét ulée ku. Ka mulai pulen-pulen HP, eh? Sang na reuncana keuneuk seumulé. Rohim! Oh, Rohim! Rohim! Hi! Hi, pai ku! Hi! Pai ku! Hei! Aduh! Ai! Tubuh keudroe! Nyoe pai keu kamoe som? Ka lé. Beudôh, ngat tajak bak kos si Salamah. Ban beungoh ka teupakat jak bak rumoh Salamah. Hai, kutelepon hana aktif. Tapi hana ubu Bang Talib. Meunurot ramalan lôn, i Salamah nyan kok brat mangat magun. Nyang beutôi kapeugah. Ya, karena boh idong kok brat hidup. Hai, peue urusan boh idong lé ngon magun? Tapi Salamah harus bayeue utang lôn uroe nyoe. Alah, leupah kriet lagoe keu jih. Hai, peue kriet? Ka 2 uroe ka leubeh tanggong. Tapi droeneuh galak keu Salamah. Nyang paih bék lé lakée utang nyan. Nyak neutanom budi bacut. Jadi? Peue jadi? Kriet that keu droeneuh. Adak jeuet laén neujok, nyak ipeugah droeneuh gét that akai. Seutia, baik budi, kaya lom. Beureh hi. Hat. Tajak tangieng lé, kadang sakét di. Taba boh-boh eh. Boh apel, ha? Boh anggor. Jak, tajak jinoe ju. Alah, singoh keuneuk tajak, taistirahat lé siat, eh? Hai, peue istirahat nyan ka, hai, ka jak keunoe. Hai. Ka beudôh. Oh. Ka beudôh lé. Oh, oh, oh. Jak. Peue istirahat lagi nyan. Surah-surah kebon, eh. Jak. Hi, soe sagam nyan? Hom, hantom kungieng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Eh, Bang Talib, ka trép troh, Bang? Tanyoe ban troh deh. Bang Fahmi. Keunoe droe bukon keunoe. Inoe droe duek bos, nanti duek Salamah inoe. Hanjeuet. Nyan, nyan. Wah, deh bos nyan. Bang, na péng 1 juta bak droeneuh siat. Pane na péng 1 juta? 50 ribèe kan na? Keupeue, Dek? Lôn neuk bayeue utang Bang Talib nyan. Meunyoe hana, ka keuh lah. Tijeuet maté HP, Dek Salamah? HP ka lôn jok bak bapak kos untuk bayeue sewa kama. Oh, ci hôi bapak kos that keunoe. Bah abang nyang bayeue sewa kama. HP cok pulang nyoe teuk. HP peureulèe Dek Salamah untuk komunikasi. Halo, siapa di sini? Oh, di sini aku. Di sini siapa? Oh, sini bos. Ya, dengan si bos. Hai, hana payah kajelaskan keu nyan. Hai, peue na acara nyoe ramé ureueng agam ngon ureueng inong? Peue hana baca ipat meutuléh kos wanita? Maaf, Bang. Jadi, nyoe droeneuh po rumoh nyoe? Ya, peue na teuma? Ah, meunoe. Troh langkah lôn keunoe kan, lôn jak bayeue péng sewa kama Dek Salamah. Sigoe ngon lôn teuboh HP. Oh, jeuet meunan. Nyoe pat HP. Padub teuma meununggak sewa kama si Dek Salamah? 3 juta teungoh. Nyan ngon HP? Ya. Cuk, bos. Kan. Nyan, Pak. Terima kasih, Bos. Duek-duek ju lé nan, lôn ya. Jeuet. Terima kasih, Bang, wah. Untông na droeneuh. Dek, Pak Hafiz. Hai, peue droe nak duek? Dek. Hai, droe keusoe lé. Hai, Bang, seubeuna jih lôn nyang peureulèe tanyong bak droen. Karena lôn pacar adék nyoe. Jauh panggang dari api. Hai, aneuk manyak lahé lam ujeuen meurasa ka teupeue meucewek. Jak meugadôh keunoe. Jak laju. Peue jak? Hai Dek Gam, na katusoe abang ganteng nyoe? Nyoe keuh abang ganteng nyoe nyang tunangan Dek Salamah. Pane na tunangan? Eh, pane na tunangan? Na deungoe Dek peugah nyoe kon? Hai, Gam, ka jak woe lé. Alah, bang. Alah, ibu. Kadang mantong. Oi, bang, hana raya kumis. Gob janggot hana raya. Mantong kadang. Oi. Nyoe peureulèe muka Dek Gam nyan. Ah, ni kan ada dari bos, ah. Kiban mé Honda droe, Pak? Dek Rima, ka neujak? Lôn neujak woe, Pak. Jeuet Bapak jak intat? Hai, Pak. Reuncana tanyoe kiban? Hai, idroe ka jalankan plan A, sedangkan ilôn kujalankan plan B. Jak ju keudeh. Jadi ngon peue kujak nyoe, Pak? Kajak ngon tapak ju. Oh ya, pat tameurumpok teuma? Bak plan C tameurumpok. Oke, jadi roh hana neujak, ah? Hana. Eh, bukan. Eh, Bang Manu ka, kiban? Nintat lôn jak bak plan C. Oh, plan C nyang hantom tadeungoe, peue nyang hantom tadeungoe kon galian C. Hai, bak ureueng meukawen. C nyan cinta. Oh, rabu yak teupeugah, Bu. Hai, Dek Rima, ék ju keunoe. Hana peue, Pak, hai, nyan Pak ka toe rumoh lôn. Hai, hai, Dek Rima, hai, hai. Hai, hai. Rima, kira-kira ék cocok lôn keu ék haji? Ya cocok lah, Pak. Pulang droeneuh ka tuha. Ya, ya, ya. Dek Rima na reuncana ék haji? Ya na lah, Pak. Mandum ureueng Islam pasti na reuncana ék haji. Nyang paih sigoe tajak dua teuh haji. Tapi tameukawen ilèe, supaya geutanyoe ngat jeuet suami istri. Ka saboh keulotô geutanyoe dua teuh. Ui, peugah salam. Ipeugah na ék haji. Gadôh ipeugadu-peugadu ureueng inong. Ui, lé aneuk Pak Salam. Bèk beungèh aku. Hai, dah jadi itu bèk Kak Nora aja. Hai, Salam. Hei. Oh, ka peulaku droe keuh. Eh, abang, lagoe hana deuh lôn ngieng, abang. Pane deuh lôn ngieng lôn, ka gleh that adé. Hai, peue ka lheueh ka daftar haji? Alhamdulillah ka, Abang Haji. Nyan, nyan ka jroh. Jadi meunyoe geutanyoe ka lheueh tadaftar haji, mulai jinoe taneuk peubuet rukon limong, ka jeuet tajaga droe teuh. Bèk gadôh peugaru ureueng inong gob. Dan ka jeuet mulai fokus droe bak amar makruf nahi mungkar. Karena óh watèe taék haji teuk, hablum minallah dan hablum minannas. Na muphom? Göt, Abang. Gata soe po peurumoh? Gohlom lôn meukawen, Teungku Haji. Ah, maksud jih gohlom meukeupon pih? Gohlom. Jipreh lôn, Abang. Hai Salam! Sadar keuh! Nyoe cucoe keuh! Pane layak ngon droe keuh! Ka lhô droe keuh bak kaca! Kon keu rakaat. Tapi kali peugah bak nèk, geutem. Nèk jih geutem. Meunyoe jih pat tacok. Teuma ka tem droe ngon nèk jih. Oh, ha. Teuma jinoe ka na calon linto atau tunangan? Gohlom, Teungku Haji. Na tabeuet? Na, Teungku Haji. Nya, meuna tajak beuet berarti gata harôh muphom keuban cara syarat-syarat tunangan. Ijih na seulangké, gak eu ilée. Contoh jih, Teungku Haji? Ayah ra barô harus dijelaskan kepada calon linto atau seulangké akan kekurangan aneuk nyan. Miseue contoh, ra barô nyan hana ôn geulinyueng, payah geupeugah hanjeuet som-som. Nyan ra barô nyan pungo, payah geupeugah. Alheuh nyan tupak, alheuh nyan mubée badan, murtad, teuh jalan. Kadang-kadang iteunak geulanteue ngon nyan ka murtad. Ha, dan sipeuteuk nyoe, nyoe hanjeuet kupeugah. Nyoe rahasia. Peugah aju hai Teungku Haji. Lôn peugah tapi bék beungéh keuh. Beuh? Ayah ra barô hanjeuet geusom akan keuadaan aneuk geuh nyan. Baik ori maupun hana lé ori, walaupun hana pernah meukawen meusigoe pih. Nyan harôh geuteupeue geuh nyan. Dan ureuëng agam jeuet itinggai geutanyoe apabila na salah saboh ata-ata nyang ka lôn peugah bunoe dan jeulamé payah pulang banmandum keu linto. Kan malée teuh lagée nyan. Oh, meunan Teungku Haji. Dan geupeugah lam kitab, sunat cit geumé jeulamé. Walaupun seunit-nit ék saboh jarom bentol ka jeuet, atau dua boh gunyi padé soe. Ha? Tapi ghaleb jih keubiasaan di Aceh kon meu. Namun, óh geucok jeulamé bu bék meuhai-meuhai. Takot eunteuk nyang agam maté pajak, nyang inong maté BL. Peugah dah hana ureuëng meukawen. Kon nyan meunan. Ha, maka jaga droe dan meusti transparan. Nah, jeulaih? Jeulaih. Ha, meunyoe meunan, sidroe hana jak? Nak woe. Ha, sidroe gata nyak hana jak? Nak woe. Oh, buka jak woe. Betul nak rumoh. Sidroe keu intat lôn. Ha? Intat lôn. Oh, intat lôn. Ha. Hai, hai, lumbang, lumbang. Sidroe ka hana hok keu wéh-wéh tu. Hantu rumoh. Ni likot. Hantu orang tu. Buang kau. Mati, wéh. Oh, Bang Rahit lagoe. Lôn pike soe. Dek Salamah na? Ah, peugah siat na Bang Rohit di luwa beuh. Oh, jeuet Bang Rohit, neupreh siat beuh. Peue na Bang Rohit? Bang Talib hadiah keureta keu droe keuh. Nyoe pat kunci, nyoe pat STNK, ipat keureta. Buku milék geujok keu droe keuh peugah. Jih hai Bang Rohit, han lôn tueng lôn. Masa hadiah keureta geujok ulôn? Hai, kacok laju. Keureta nyoe geuyue jok lé Bang Talib keu Dek Salamah untuk jak kuliah. Masalah Dek Salamah han tueng nyan kon urusan lôn. Lôn cuma menjalankan amanah. Man pakon han geujak intat keudroe geuh? Han geujak jak, Dek, malée geuh. Geupeugah le that aneuk inong inoe. Inoe memang kos aneuk inong hai Bang Rohit. Jeuet meunyoe meunan Dek Salamah, Bang Rohit lakée izin lé. Cok laju. Ha. Bang Rohit, jadi ngon peue dua? Hana, lôn jak ngon tapak aju bacut-bacut. Bukan intat irok nyan. Hana, lôn tanyong sagai. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna, innaka antas samiul alim, wa tub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Dek, soe keureta dek pakai au? Keureta lôn, Bang. Pajan adek bloe? Hana lôn bloe, Bang. Jadi? Ata Bang Talib bloe, geupeugah hadiah keu lôn. Keupeue gatueng? Laju pulang keudeh. Nyan pasti neugara sipupu bak droe keuh. Peue teuma nyang geuharab bak lôn? Lôn kon sapeue tana. Hai dek, droe ureueng na kuliah, tapi hana muphom. Pane na ureueng bangai jak bloe honda keu gob? Peue ilée droeneuh, Bang? Hanjeuet sagai neukalon gob seunang. Oh, ka meuseunang-seunang aju ngon apa tuha nyan. Jadi, droeneuh cemburu? Nyoe hana ka pulang keureta nyoe, mulai uroe nyoe tanyoe mandua bèk na hubungan sapeue lé. Titik! Oh, meunan galak droeneuh. Jeuet, hana masalah. Hai, Dek. Hai, Dek, deungoe abang peugah lé, hai, Dek. Kon meunan maksud abang, hai, Dek. Hai, Dek, deungoe abang peugah lé, hai, Dek. Peue na, Bang? Peue na peurampok, ah? Hai, Bang, peue droeneuh jak peugah lôn peurampok? Toh sidroe keuh? Lôn pacar adék nyoe. Hana lé, Bang, ka putôh lah nyoe. Oh, ka putôh. Meunurot ramalan lôn, meunyoe ka putôh hana teutarek lé honda adék nyoe. Seudeh likot bah-bah roh nyang that. Eh, ju keunoe, bèk lé ngieng-ngieng nyan. Eh, ju. Ka palong, ka keunong teungku nyan. Kupeugah lom nyoe. Peue lom wak tajong payong? Masa awai rot lom, dudoe rot ureueng. Nyan jeulaih. Hai lom lôn teungku, lôn lakèe meu'ah hana lôn sengaja. Nyang keuba na neumanyak lewat nyoe. Asai na péng na, ilèe lôn ka iboh. Dong lôn karam palong sak nyoe. Na sakét neuh teungku keunong helm. Ilôn ka hana keureta, soe helm nyoe keudroe. Jeulaih. Teuma droeneuh teungku ho meujak, bah lôn antak mantong. Hana su péng, cok aju. Lôn rasa teungku nyan hana paih geulinyueng. Rakèt tapeugah rukok geudeungoe. Pluk. Hai Pluk. Hai. Nyang paih lagèe nyoe malam jagong tateun, barô mangat. Peue? Jagong tateun. Nyan nyang paih bak Juni kan, manok neuteun. Hai Freddy, piôh, meunoe. Hai, patah neucok manok. Eh Freddy, lagak that bajèe raket, ha? Kon bajèe raket, mantel. Mantel? Hai Bang Juni, seb bebas ka gampông tanyoe. Masalah jih, peue nyang bebas? Awak pacaran, jiba poh 8 malam, poh 12 barô ipuwoe. Awak inong? Inong agam. Nyang ba awak agam? Awak agam nyang ba. Oh, nyan biasa, Plu. Hai! Peue biasa? Nyan pelanggaran. Pelanggaran terhadap adat istiadat, pelanggaran terhadap syariat Islam. Soe beuhe that jak jajah gampông geutanyoe? Hana ituri? Ha, Joni, preman. Ha. Mano, mano? Naga, naga. Ka paloe, kiban preman gampông. Ban saboh gampông ka jiteupeue Bang Taleb meucewek ngon Salamah. Oh, Salamah nyang kos bak rumoh Pak Adi. Beutôi, Bang Joni. Ipacaran ngon Bang Taleb, kumis sangkuriang. Salah, salah lé, ya. Kiban. Nyan tidak bagus, Plu. Berarti hambo lah, Plu. Berarti nyan manoe peunyakét nyang rayeuk that dan gawat, musti tabasmi sejak dini. Hanjeuet tabiarkan lé, Plu. Tapi tenang, mesti tabi peringatan ilée. Apabila terulangi lom, baru tapék u meulasah. Hai, jitôi. Pusoe, nyang keunyan Bang Taleb dua ngon Salamah. Teunang, Plu. Bang buet lom, Plu. Geusé lom keudeh lom, Plu. Geusé lom, Plu. Hai, Plu, ka geusé. Hai John, pinah kayée nyoe. Mana kupupok nyoe? Eh, stop, Bang Taleb. Droeneuh na keusalahan. Hai John, peue salah lôn? Hai, aci kalon jeuem lé, poh padub ka? Saban cit lagée malam baroe, poh 12 malam. Hei, Bang Taleb. Nyoe Aceh punya syariat. Tidak boleh berduaan di tempat gelap, apalagi sepi, apalagi sunyi, apalagi tengah malam yang dingin begini. Nyan pak hai, Plu, nyan pak, Bang Taleb, ha. Setan menyukai tempat sepi dan dingin. Mereka akan menggoda anak cucu Adam. Peue ka neuceuramah nyan? Hai Mando, bèk neumayang bak kunci Honda, hai Mando hai. Keunoe neuba. Hai, awak droeneuh dua kon muhrim. Hareuem, hareuem neujak-jak teungoh malam. Sesuai ngon ayat, "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Nyang arti jih, janganlah kamu mendekati zina. Sesungguhnya zina itu sesuatu perbuatan yang keji dan jalan yang buruk. Hai, meunyoe galak meukawen laju, bèk gadôh peugah dinda geutil. Bèk woe teungoh-teungoh malam lagèe nyoe. Cok kunci Honda empat. Jak woe laju. Salamah, yue lamar ju Abang Taleb, bèk preh trép. Takot keujadian si Pupun tu. Keujadian peue, Bang? Hai keujadian sunyi sepi di malam hari, laén putra teuma. Teuma tu? Beutôi. Erok di urusan lé. Begadang jangan begadang, kalau tiada artinya. Kalau sering banyak bergadang, muka pucat karena darah berkurang. Bang Taleb, ini peringatan pertama. Kalau coba-coba ulangi lagi, peringatan selanjutnya. Kalau diulangi lagi, hukuman teramat sangat berat. Silakan, Bang Taleb. Bang Taleb. Eh, dek, dek, kita lemak tinggal, ha? Kaya ibu dah. Kenapa tinggal tu? Okey kali, kaya. Kita kena dengar abang ni. Peue na, Sam? Hana peue, Pak. Manoe? Gawat that Pak Salam. Nyan, teungoh geubaca buku dudunan solat. Nyan bèrèh plu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan ya akhi. Tajlis, tajlis. Toib, toib. Syukran ya akhi, syukran. Lu, Pak Salam kok carông ka basa Arab. Teutoh ka ponten. Teungoh lôn meurunoe bahasa Arab, reuncana lôn ék haji. Adak meurumpok ngon awak Arab ka jeuet tameututoe ngon awaknyan. Adak tatanyong ciri-ciri Aladin ka tateupeue. Hai Pak Salam, bèk tuwoe kan neutanyong ngon teuk boh kurma putéh, putra basa Arab beuh. Jeuet. Hai Pak Salam, meunyoe na leupah nyoe neupuwoe keu lôn sikilo beuh. Sikilo? Sikilo mantong. Insya Allah. Meunyoe na ék haji, alhamdulillah mi lagèe nyan. Pak Salam, nyoe keupeue neuh buku tuntunan solat? Teungoh lôn bupah bacaan na roh tajwid. Dan teungoh lôn hafai ayat-ayat pendek na roh makhraj. Nyan bèrèh Pak Salam. Berarti watèe neuwoe eunteuk i Tanoh Suci, droeneuh ka jeuet dong imum. Eunteuk geuhôi aju. Pat Teungku Imum Salamuddin. Nyan, ha? Nyoe, nyoe. Insya Allah nyoe, Yuni. Nyan keuh nyan cita-cita lôn. Adak beujeuet buroe lam haji mabrur. Nyan keuh lagèe nyak Joni peugah, adak lôn woe haji singoh ka jeuet lôn dong keu imum. Ka bèrèh nyan lôn keu keuchik. Hai, hai! Kon keuchik, meunyoe nyoe imum, droeneuh makmum. Oh, lagèe nyan, Bro? Iyalah. Ya, ya. Tiga-tiga awak droeneuh keu imum. Lôn jeuet keu makmum. Hai Pak Salam, i kamoe hana geupah bacaan, kiban? Nyang keu dari jinoe tameurunoe tapeugleh droe teuh dari buet-buet nyang hana geuridai lé Allah. Jadi meunan, Pak, nyoe? Iyalah, Mando, pintu taubat kan selalu terbuka. Son, es campur dua. Hana es campur, Pak Salam. Kopi kau na? Kopi pun jadi. Pesan dua, ya. Oke, Pak Salam. Meunoe ngon adék Salamah, pajan teuma talangkah u jenjang pernikahan, bah lagèe raja dan permaisuri dua teuh. Tapi, Bang, lôn gohlom lheueh kuliah. Nikah, nikah aju, Dek. Kuliah lagèe biasa. Keu hana tameunikah ikeue dosen. Tapi, Bang, lôn han lôn keujeuet peugah bak mak. Pasti han geubi. Nyan teuseurah Dek Salamah. Daripada jeuet keu pinah gob, lagèe si Joni peugah. Jadi kiban, Bang? Asai Dek Salamah setuju, masalah nikah jeuet lôn nyang atô. Lôn kureueng muphom cit, Bang. Dek Salamah ikuti aja permainan. Oke? Oke, Bang. Beujak, beujak. Ateueh puncak glé takalon bintang. Óh watée malam meublé-blé cahya. Peu kheueh sanggob lôn cot bintang nyan. Dek Salamah sayang sabe di mata. Ulôn meudoa uroe ngon malam, supaya Dek Salamah sayang beujeuet keu judo dua teuh. Bék lé meulajang hai Bang Taleb hai. Jak mita istri, peugét khanduri beuraya-raya. Meunyoe kana istri hai Bang Taleb, peugét kupi kana soe boh saka. Beutôi Hit, boh até ku nyan. Hai Hit, dumnoe ka umu ku, nyoe barô jatoh cinta ku. Beureh-beureh Bang Taleb. Mana cocok droeneuh linto, linto tuha. Sedangkan Salamah mantong putéh. Jinoe tugaih droe keuh jak mita teungku peunikah. Hai, pane na payah mita? Iya. Teungku peunikah di kana di kantô KUA. Hana meucéh di kantô, Hit hai. Meunyoe ka i kantô teuh ka hana buku nikah. Hana peureulée buku nikah ilôn, nyang peunteng nikah. Adak buku-buku buleuen kan jeuet cit. Man Salamah ka setuju droeneuh meunikah dua neuh? Dek Salamah 100% setuju. Nyoe masalah jih, Dek Salamah han jeuet bi thée bak mak jih. Seubab Dek Salamah gohlom tamai kuliah. Otomatis pane jak bi meunikah lé ureuëng chik jih. Oh, meunan. Bi keuneuk mita teungku untuk peunikah. Iyalah. Pokok jih, sidroe mita teungku peunikah sagai. Man wali ngon saksi kiban? Mita sila, pokok jih beubeureh ju mandum. Beureh nyan Pak Bos. Nyang penting fulus, fulus. Gampang. Nyan fulus jak ju deh. Beureh. Lakée izin lé Bos beuh. Ha. Meugah bak jalan beuh. Jai Bos. Fulus. Het, het. Het, het. Ada jelas. Nyan beureh ya. Ha? Magah pula noh, het. Oh ya. Hai Nyak Man, meunurot ramalan lôn, aduen jeulaih han paih jeuet keu wali nikah. Punyueng seuramoe likot nyan. Leubeh gampang lom urusan. Pakat aduen laju. Eh, aduen. Eh, beudôh na jok. Hai, Nyak Man, cicok jih, Nyak Man. Nyoe baru. Eh, eh, aduen. Eh, beudôh. Eh, aduen. Eh. Hai, Nyak Man. Beuet, Nyak Man. Aduh. Habis ya, manyang, manyang. Kena uleh. Alhamdulillah. Tak paloe, na lôn, na lôn. Ha? Ada apa? Terima kasih that Bang Majid. Nyak Man. Ka tabantu lôn rot lam kapai bunoe lam lumpoe. Peue lam lumpoe tu? Na tabak kupi awak droen dua. Hana aduen, hana troh bak keudè lom. Nyan jeulaih. Pakèk péng inan laju. Jak bloe kupi, barô mangat tapeugah haba. Hai Nyak Man, ka that hai tapeugah haba ngon aduen jeulaih. Kiban cara teuma? Hana tuah pusaka, biasa mantong boh lam plastik. Eh, ka saka lom. Ka paloe. Hai aduen jeulaih, peue neutem jeuet keu wali nikah droeneuh? Inoe taduek hana surah meulasah. Buet meulasah. Na rhueng beuet, inoe taduek. Meulasah, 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 meulasah. Peue nyan Bang Rohit? Ye, Dek Salamah. Pane na lôn pakat aduen jeuet keu wali nikah droe keuh. Cuma hék tapeugah haba han teudeungoe. Yo, Dek. Adek nyoe soe nan? Salamah, Bang. Salami nan ni. Salamah hai aduen. Salamah. Sulaiman. Salamah, Bang. Oh, Salamah. Majid. Pak buka di. Peue na keudè. Meunyoe na keudè, bah tamita rukok. Awak droen bandua nyang bayeue teuk. Na jeulaih? Jeulaih, jeulaih that-that lagèe nyan. Nyang mutang ju beuleu. Teuk awak kamoe nyang bayeue. Ha? Teuma kiban, Bang Rohit? Hai peue kiban, ka lagèe ban meugulé-gulé, lagèe ranté meuputa-puta. Hai aduen, seungab droeneuh ilèe. Adek Salamah, aduen jeulaih meunyoe ureueng agam peugah haba han teudeungoe. Meunyoe ureueng inong peugah haba, kok göt teudeungoe. Ci ka tulông peugah droe keuh. Nyan jeulaih. Hai Adun, neutem dong keu wali nikah lôn? Kiban lôn neuk dong keu wali nikah droe keuh? Meunyoe geutanyong lé Teungku Kadi, neuk kiban? Neupeugah droeneuh ayah lôn. Lôn han, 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 han. Hai Adun, hok neuk jak. Jak. Pajan ai lôn kawén ngon mak droe keuh? Hana meukawen Adun, meuhan neupeugah droeneuh pak cék lôn. Nyan sang hana jeulaih lagèe nyan. Hai, Adun. Ya, ha? Péng Adun. Ya, ha? Ya. Nyak jeulaih. Kiban Adun, neubantu lôn hai Adun. Nyoe kon droeneuh, pane na teuma awak laén. Nyan karab jeulaih. Cok padum nyak jeulaih. Nyan jeulaih. Jadi, Dek Sulaiman nyoe pajan nikah? Kon Sulaiman hai Adun jeulaih. Salamah Adun. Nyan jeulaih, jeulaih. Bojak ju jinoe. Jadi, Dek Salamah, bajèe lôn ka jeuet lagèe nyoe. Nyan bubu cak uroe kan kana deh. Si leumo, si manok, boh iték masen, ngon cuci mulut lom, boh seumangka, tapé. Jadi lôn phon na deh kan? Untuk perubahan gizi, jeulaih nyan. Hai Adun, kon uroe nyoe, tapi singoh. Droeneuh neupreh mantong inoe, preh kamoe jak tueng. Inoe duek, inoe duek, inoe duek. Jadi kon uroe nyoe? Ha. Nyan jeulaih, bah lôn preh inoe. Jeulaih sabe. Dutan Jayaman. Nyaman. Cie kalon teuh luwa, sang lagèe teumoto pai luwa. Oh ya. Alhamdulillah, puja keu Allah nyang peujeuet alam langét ngon donya. Abi, calon linto ka trok. Geuhias alam meubagoe ragam, ngon dua insan lahé u donya. Jeh, Salamah ngon apa kumis nyan peubuet rumoh Teungku Ali. Teungku Ali kan tukang-tukang peunikah gob. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, na jamé langkah rumoh. Kiban, kiban. Belakang, ya agam blah deh. Ureueng inong blah noe. Belakang, belakang. Berarti nyoe ka jeuet tamulai dalam acara nikah. Dara barô ka na nyang pat. Linto nyang toh? Lôn tuan, Teungku. Leubeh that ka calon linto lagoe. Berarti saboh matic, saboh manual. Teungku linto padum ka umu? 25, Teungku. Dara barô? 21, Teungku. Oh, ka hana cocok. Bah pih hana cocok, teutap ka cocok. Karena tugas lôn peunikah ureueng, maka teutap laksanakan. Wali dara barô nyang toh? Adun, geutanyong soe wali. Nyan jeulaih. Lôn tuan Teungku Kadi, peue na pakat? Hai peue pakat, ka duek peunikah aneuk droeneuh. Wali peubuet inan, keudeh duek sajan dara barô. Hai Teungku Kadi, kon lôn nyang meunikah, nyoe linto, nyoe waki linto. Adun, geupeugah lé Teungku Kadi droeneuh duek keunoe, karena droeneuh wali. Nyan jeulaih, pakon han peugah keudroe gunakan. Oh, rupa jih si Salamah jak meunikah ngon apa kumis nyan. Nyan meusidroe keuluwarga hana inan. Preh beuh kupeugah bak awak gampông, wah. Jadi, Teungku Kadi padub jamé? Oh ya, karab tuwoe lôn. Padub manyam Teungku Linto? Teuma nyang ka meuteuntèe Teungku Kadi 12 manyam. Teuma na lôn boh leubeh sibacut. Hai, nyan raya that lagoe. Nyan asli atau palsu? Tapi asli nyoe, Bi, ya. Hai Teungku Saksi, bèk ragu nyan, meuh asli. Neutusoe nyoe, ureueng kaya meuboh inah di gampông. Leumo geuh mantong peunoh jalan itoh ék. Hai, ka peugah nyan nyoe. Oh, alhamdulillah meunyoe lagèe nyan. Beurarti ka jeuet tatamong dalam acara ijab kabul. Teungku Linto kiban, dua-dua manoe kapah? Hai Teungku Kadi, lôn mantong bak gobnyan lôn meurunoe. Oh, beureh meunyoe meunan. Rukon seumayang padum peukara, Teungku Linto? Dinan bak Teungku, sadub cit bak lôn. Hana dawa, Teungku. Ah, Teungku Kadi, pajan tamulai acara nikah? Nyoe pruet ka krek-krok teuh. Oh, meunyoe masalah pruet, keudeh laju bak warong. Meunyoe masalah huköm, hanjeuet tameusanda gura. Neumaklum, Teungku, gobnyan geulinyueng agak. Oh, Sepi loudspeaker. Oh, meunan. Nyan jeulaih, Teungku. Peue ka jeuet tamulai tapeunikah ju keudeh, Teungku? Peue tamulai? Na nyang gohlom beureh. Pane jeuet tamulai meunan-meunan? Oh, lôn pike teuk Teungku watèe lheueh acara. Nah, ni. Nyoe barô jeuet tamulai acara. Wali kiban? Ka siap? Hai Adun, neuwakilah mantong, jeulamé 12 manyam. Jeulaih, jeulaih. Bismillahirrahmanirrahim. Ulôn wakilah bak Teungku Kadi, Teungku peunikah adék ulôn tuan, Salamah binti Teungku Adam, deungon linto Teungku Taleb bin Teungku Su'ud, deungon jeulamé jih 12 manyam méuh tunai. Ka ulôn teurimong wakilah droeneuh keu ulôn. Ka, Dun. Ka jeuet gisa bak that, gisa bak that. Nyang jeulaih. Hai Piu, Piu, na keujak lé. Takalon hai sila barô, barô bak kugantoe, thém mangat duek nyoe, Piu. Peue han mangat teuma, trok bak péng jaleng lôn ka neupakai keunoe. Hana, Piu, hana jaleng kuproh. Teuma ho jeuet jaleng lôn hana lé? Oh. Oh, oh, oh. Hana neuprang, berarti ka neupeubloe jaleng-jaleng. Ah, itu baik kau pegang, aman lé ku. Eh, sorry. Bang, bang, bang. Paih that na awak droe nyoe? Hai, kah? Putra. I Salamah ka meunikah ngon apa tuha nyan. Saksi liar, wali liar, pane sah meunan meukawen. Kalon, kalon. Kalon lôn kalon nyoe. Berarti mandum nyan peulanggaran dua boh hal. Pertama, melanggar aturan negara, yang kedua, melanggar aturan agama. Jadi, kiban teuma, Plu? Keupong, keupong! Hei, hei! Go, go, go! Bangga! Hei, bangga! Bangga, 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 hei! Go, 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 go! Go! Hei, go, go! Go, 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 go! Ah, meunyoe meunan Teungku Linto, keunoe laju ukeue lôn tuan. Nak bagah tamulai. Nan droeneuh Teungku Linto? Abdul Muthalib. Bin? Bin Su'ud. Bin Su'ud. Dara barô? Salamah binti Adam. Cara seuôt nikah kan deuh na payah tates ilée? Hana payah Teungku, Teungku meulayeue aju. Oh, oke, Mas. Di hadapan saksi-saksi, wakilah wali bak ulôn tuan, ulôn peunikah Salamah binti Adam keu gata Abdul Muthalib bin Su'ud deungon jeulamé 12 manyam méuh tunai. Sah, Teungku, nyan sah. Peue sah, droe nyang pat nyang jaweueb. Droe keuduek mantong. Hana mampu, ulang. Di hadapan saksi-saksi, wakilah wali bak ulôn tuan, ulôn peunikah Salamah binti Adam keu gata Abdul Muthalib bin Su'ud deungon jeulamé 12 manyam méuh tunai. Lôn teurimong nikah Salamah binti Adam keu ulôn tuan deungon jeulamé 12 manyam méuh tunai. Kiban saksi-saksi, sah? Sah, sah, Teungku, sah. Alhamdulillah. Pak Linto. Di dalam, Pak Linto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, bagah, bagah. Nyan Teungku nikah nyan hana sah. Hai, keujeuet hana sah? Saat nyoe bang ijab kabul. Hai, hai, hai. Peue ka ramé that nyoe? Hana tata krama bacut keu tamong rumoh gob. Meuka kaya ho-ho aju keunoe. Hai Teungku Kadi, beuna teupeue lé droeneuh? Nyoe wali kon wali asli, tapi wali nyang geusewa lé Apa Kumis nyoe. Berarti aduen jeulaih Apa Klek-klek panyang keueng miyueb nyoe wali rental. Bayeue untuk nikah palsu lagèe nyoe nyoe. Hah? Hana sah, berarti hana teupeue droeneuh hana sah lagèe nyan. Nyan jeulaih. Nyoe rombongan keuneuk meunikah cit. Ureueng agam ka mandum, na barô ngon toh. Na peureulèe keu wali, na ulôn dua nyoe. Tapi neupreh lé acara nyoe lé siat. Neusaba, neusaba. Na jeulaih. Hana jeulaih. Hai aduen, hai. Nyoe kon masalah ureueng nyoe nyang meunikah, tapi jak pareksa peureuté nyang ka nikah inoe nyang salah ngon aturan. Beurunyueng han deuh. Hai, nyang bawa beunteuboi, kamoe keuneuk meujak pareksa ureueng nyang meunikah, bawa meunikah nyang kamoe deungoe. Hana apa, karena hana wali, hana saksi, mandum jih salah, lé Bang Taleb meukubian. Nyan jeulaih. Beutôi uroe nyoe jak pakat lôn keu wali renta cit. Kon aduen, geupeugah nikah nyoe hana sah. Nyan hana jeulaih lagèe nyan. Hai Piu, bèk lé kapeupreh, ka hamo aju, ureueng nyoe geujak peudesya-desya ureueng dum, ka hamo aju Piu. Man kupoh ilong aju Piu. Kupoh ilong aju, kupoh ilong aju. Ha, ka meunan, ka meunan. Bèk meu'en hakim, bèk meu'en hakim sendiri. Itanyoe na hukôm. Hai Teungku, idroeneuh hana neucèk ilèe, toh wali nyang seubeutôi jih dari ureueng inong nyoe nyang keuneuk meunikah ngon ureueng nyoe. Hai, hai, hai. Tugas lôn meunikah ureueng, wali jiba keudroe. Beuna ka lôn tanyong. Droeneuh soe? Geupeugah abang droe barô. Jeulaih lôn geupeugah. Peue ka salah lôn? Kon ka sesuai lagèe nyang na lôn peubuet. Hanjeuet lagèe nyan cit droeneuh. Berarti droeneuh lagèe nak peuzina ureueng, Piu. Beutôi meunoe. Na droe lagoe Pak Salam, neubantu lôn siat. Hanjeuet neubantu lé buet-buet lagèe nyoe, kareuna buet lagèe nyoe geularang lé agama. Meuhan tacok damé meunasah keudeh. Beres nyan, cok mé ju. Jadi, kenduri peue nyang neupajoh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neulangkah u dalam, Teungku Imum. Teungku langkah, Teungku langkah. Teungku langkah. Nyoe bunoe lôn na geutelepon lé Pak Keuchik, geupeugah lé Pak Keuchik jinoe na nyang karu-karu masalah peunikah ureueng. Peue beutôi? Beutôi, Teungku. Kiban han karu mai kamoe bunoe. Hinoe nyoe pat linto, nyoe pat dara barô. Di dara barô nyoe geupakai wali, wali nyoe wali rental, Teungku. Wali rental, hana jeulaih ureueng. Jinoe meunoe, Teungku. Meunyoe wali lagèe nyoe tapakai, peu kheueh lam agama nikah lagèe nyoe na sah? Peue beutôi lagèe nyan, Teungku? Bukon na, Teungku. Lôn peubuet ka lagèe biasa. Lôn peunikah ureueng, wali jiba keudroe jih. Lôn pastikan lom. Beutôi peugah, jeulaih lom. Maka hana salah lôn peubuet, Teungku. Kon meunan, pane jeuet meunikah seumbarangan. Jinoe neudeungoe lôn peugah, jeuet tateupeue toh kiban nyang seubeuna jih nikah nyang sah. Geutanyoe tameunikah di neugara nyoe harôh seusuai deungon aturan agama dan aturan neugara. Adapun meunurot agama, barô sah nikah beuna limong boh rukon. Nyang peurtama beuna calon laki-laki, nyang keudua beuna calon peurempuan. Nyan pih ureueng inong nyan bèk sampoe rumoh gob ka jak peunikah lé tanyoe. Nyang keulhèe beuna wali, boh wali nasab ataupun wali hakim. Bèk sampoe wali ureueng-ureueng nyang hana jeulaih neupakai. Bèk lagèe nyoe, wali rental ka jeuet keu wali. Pane jeuet wali nyang hana jeulaih? Jih beuna hubungan nasab ataupun wali hakim. Meunan wali nyang beutôi. Nyang keupeuet, beuna saksi. Paleng kureueng dua droe ureueng agam, nyan pih na syarat. Bèk sampoe hana meukri-kri ureueng ka jeuet keu saksi. Dan nyang keulimong, beuna ijab kabul. Nyan nyang geukheun barô sah nikah meunurot agama. Teuma meunyoe meunurot neugara, kiban, Teungku? Kareuna geutanyoe udeb beuneugara, maka pernikahan geutanyoe harus terdaftar dan tercatat di kantor KUA. Supaya na bukti pernikahan geutanyoe, nak jeuet geupeuteubiet buku nikah. Manfaat buku nikah di antaranya untuk mengurus akte kelahiran aneuk miet, untuk neuurus paspor haji, dan keperluan lainnya. Teuma nikah kamoe nyoe kiban, Teungku Imum? Peue kiban, ya hana sah, wali-wali rental. Hi, cok meuh pulang. Keudeh pasoe. Supaya nikah nyang sah, ikutilah aturan agama dan negara, supaya pernikahan geutanyoe pernikahan secara Islami. Keupala sikula pane, ya? Keupala sikula nyang na dun, Teungku Imum. Lôn pike lôn Kapolsek inoe. Meunyoe meunan Teungku Imum, kamoe pih ka khilaf, dan hal nyoe mungken han kamoe ulangi lé. Ulôn tuan pih seucara pribadi ulôn lakée meu'ah. Ka jeuet meuhan lôn tuan lakée idin lé. Alhamdulillah, pujoe keu Allah nyang peujeuet alam langét ngon donya, geuhias alam meuba- Melihat kondisi maraknya nikah liar, kami sampaikan kepada seluruh masyarakat untuk mendaftar secara resmi dan tercatat di kantor urusan agama kecamatan. Nikah di kantor urusan agama kecamatan gratis biaya, sedangkan nikah di luar kantor urusan agama kecamatan dikenakan biaya sebesar 600.000 rupiah, sesuai dengan PP 48 tahun 2014. Nikah di kantor urusan agama kecamatan, yes. Nikah liar, no. Alhamdulillah, pujoe keu Allah nyang peujeuet alam langét ngon donya, geuhias alam meubagoe ragam, ngon dua insan lahé u donya.